Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero pa 19 mwezi wa Mei mchaka chino cha 2025. Ndipo tidakali munyengo ya kuuka kwa Ambuye athu Yesu Kristu. Ndipo lero Ambuye Yesu akufuna atilankhulenso mawu athu oyamba. Ambuye Yesu akufuna atilankhulenso kudzera ngakhaleso muthenga wathu wabwino wa lero. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu 14 kuyambira ndime ya 5 kulekezera ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Benito Kazika kuchokera ku St. Martin de Porres Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Yohane. Yohane mutu 14 kuyambira ndime ya 21 kulekezera 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Pamene Ambuye Yesu akufuna atilankhule lero, tiyeni titsekule mitima yathu. Ndicho linga chonena kuti zimene Ambuye Yesu akufuna atilankhule zikaonekere kudzera mu zochita zathu, kudzera mu zolankhula zathu. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pamenepo anthu akunja ndi Ayuda pamodzi ndi akulu awo adatsimikiza zowazunza ndi kuwaponya miyala. Atumwi aja atamva zimenezi adathawira ku Listala ndi ku Deribe, mizinda ya ku Likaoniya ndiponso dziko lozungulira mizindayo. Kumenekonso adayamba kulalika uthenga wabwino. Ku Listala kunali munthu wina wopunduka miyendo amene ankangokhala pansi. Adabadwa olumala ndipo chikhalire chake sadayende. Iyeyo ankamvetsera pamene Paulo ankalankhula. Paulo adampenyetsetsa ndipo adaona kuti munthuyo ali ndi chikhulupiriro choti nkuchira. Ananena mokweza mawu kuti, "Wongola miyendo yako, imirira." Pomwepo munthuyo adadzambatuka nkuyamba kuyenda. Pamene anthu onse aja adaona zimene Paulo adachita, adafuwula m'Chilikaoniya kuti, "Yatitsikira milungu yooneka ngati anthu." Motero Barnabasi adamutcha Zeusi ndipo Paulo adamutcha Heremesi, chifukwa ndiye ankatsogola polankhula. Nyumba yopembedzeramo Zeusiyo inali kunja pafupi ndi mzindawo. Tsono wansembe wake adabwera ku zipata, adatenga ng'ombe yovekedwa maluwa m'khosi. Iyeyo pamodzi ndi anthu onse aja adafuna kudzapereka nsembe. Koma pamene atumwi aja, Barnabasi ndi Paulo, adamva zimenezi, adang'amba zovala zawo nathamangira pakati pa anthuwo. Adalankhula mokweza mawu kuti, "Anthuni, bwanji mukuchita zimenezi? Ifenso ndife anthu monga inu nomwe. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo amene adalenga thambo
dziko lapansi, nyanja ndi zonse zili m'menemo. Kale iye adalekerera anthu a mitundu yonse kuti azitsata njira zawo. Komabe sankaleka kudzichitira umboni mwa zabwino zimene amachita. Kuchokera kumwamba amakupatsani mvula ndi nyengo za zipatso. Amakupatsani zakudya ndi zina zambiri zodzaza mitima yanu ndi chimwemwe. Ngakhale ndi mawu amenewa, adavutika kuwaletsa anthu aja kuti asawaphere nsembe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Lonjezo la Mzimu Oyera. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amandikonda, ndipo amene andikonda ine, Atate anga adzamkonda. Inenso ndidzamkonda munthuyo, ndipo ndidzadzionetsa kwa iye. Yudasi osati Iskarioti uja ayi adamufunsa kuti, Ambuye, zatani kuti muziti mudzadzionetsa kwa ife, koma osati kwa anthu onse? Yesu adati, ngati munthu andikonda, adzatsata zimene ndanena ine. Atate anga adzamkonda, ndipo ife tidzabwera nkukhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda satsata zimene ndanena ine. Mawu amene muli kuwamva si angatu ayi, koma ndi Atate amene adandituma. Zimenezi ndakuwuzani ndidakali nanu, koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera, amene Atate adzamtuma m'dzina langa, ndiye adzakuphunzitseni zonse, ndipo adzakukumbutsani zonse zimene ndidakuwuzani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu Uthenga Wabwino wa lero, Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse zakusunga malamulo a Mulungu. Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse zakutsata malamulo a Mulungu. Akhristu ambiri tingathe kunena ndithu mopanda mantha kunena kuti malamulo a Mulungu timawadziwa. Titati tipatsidwe mwayi okuti tinene malamulo a Mulungu, I believe 90% ya Khristu ingathe kunena malamulo a Mulungu mosavutikira kwenikweni. Koma lero Ambuye Yesu akufuna tisinkhesinkhe zonena kuti kodi Chikhristu chenicheni chagona paziti? Ndipo Ambuye Yesu akufuna atizindikiritse kunena kuti Chikhristu chenicheni chagona osati pongodziwa malamulo okhayi, osati pongoloweza malamulo okhayi, koma kumawatsata malamulo, komanso kumawasunga malamulo. Ambuye Yesu akutiwuza kunena kuti munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amene amandikonda, ndipo amene amandikonda ine Atate anga adzamkondanso. Kufuna kutiphunzitsa zakufunikira kotsatira malamulo, zakufunikira kosunga malamulo. Fadon Shin anena kuti mipingo ndiye kutsekulidwa masiku ano, koma mipingo imene kutsekulidwa masiku ano yambiri mwa iyo ndi mipingo imene imadziwa malamulo a Mulungu, koma imene imalephera kutsata malamulo a Mulungu. Kotero kuti ngati ife tifuna kuti tizitha kusanthula kukula kwa chikhulupiriro chathu, tikuyenera kuti tizizifunsa nthawi zonse kunena kuti kodi ndili mugulu liti? Kodi ndili mugulu la anthu? Kodi ndili mugulu la Khristu? Kodi muli mugulu la anthu? Kodi muli mugulu la Khristu
limene limadziwa malamulo koma limene silidayambebe kuwasunga malamulowo? Kodi lili mu gulu la Khristu la anthu amene mwina timawadziwa malamulowo koma sitidayambe kuwatsatirabe malamulowo? Chikhristu chenicheni komanso chikondi cha Mulungu chimaonekera ngati ife tikusunga malamulo a Mulungu. Ati mwana wina anali kusintha mipingo mosavutikira, akamva kunena kuti kwabwera mpingo wa nyuwani, iye amayesetsa kunena kuti akalowe mu mpingo muja. Amati akangokhalamo mu mpingo muja just 2 weeks akangomvanso kunena kuti koma kwakuti kwabweranso mpingo winaso, amausiyanso mpingo uja nkukambanso mpingo winaso. Akavanso kunena kuti kwakuti iyi kuliso mpingo winaso, amausiyanso mpingo wina uja nkupitanso kukambanso mpingo wina. Ndi akunena kuti makolo ake adamulangiza koma mwana uja osamva, nkuchita kuyitanirapo anthu ena kunena kuti takhalani nayeni mwana wanga. Akungosintha tu mipingo tu mwana wanga. Akamva kunena kuti kwabwera mpingo wa nyuwani, iye afuna akayambe nawo, akhale nawo yambirira. Koma sakhutira chifukwa akangokhala kwa nthawi pang'ono basi asintha, akavanso mpingo wina apitanso kumeneko. Ndi akunena kuti atsogoleri a mpingo wawo adakhala pansi nkunena kuti osadandaula tibwera timukonzekeretsa bwino azindikire ubwino okhazikika mu mpingo umodzi. Ndi akuti anabwera anthu aja akuyimba nyimbo zawo, atanyamula mabaibulo awo nkuyamba ndi mavesi pamene paja kuti mwana uja akhudzidwe. Ndiye atamaliza mwana uja amawathandiza nawo kuyimba kuja, atamaliza kuyimba kuja akunena kuti anayambapo malangizo. Koma langizolo lidayamba ndi funso, kodi nchifukwa chani mmangosintha mipingo? Mwana uja adayankha kunena kuti inetu vuto langa ndilonena kuti ndapemphera mipingo yambiri imene imadziwa malamulo a Mulungu koma ndikusakasaka tsopano mpingo umene umatsata malamulo a Mulungu. Kusintha mipingo koseku ndikusakasaka mpingo umene ungathe kundithandiza kuti ndizisunga malamulo a Mulungu, kuti ndizitsata malamulo a Mulungu. Ndiyetu njala ya dziko lino lapansi lero. Njala ya dziko lino lapansi sikufuna kuti mipingo idzingochulukirabe ayi. Njala ya dziko lino lapansi sikufuna kunena kuti atumiki a Mulungu adzingochulukirabe ayi. Njala ya dziko lino lapansi sikufuna kunena kuti tizingochulukitsa masiku opita kutchalichi ayi. Koma njala ya dziko lino lapansi kunena kuti pamene mipingo ikuchuluka, anthu osunganso malamulo a Mulungu adzichuluka. Njala ya dziko lino lapansi kuti pamene atumiki a Mulungu akuchuluka, anthu amenenso akusunganso malamulo a Mulungunso nawonso adzichulukanso. Koma ngati mipingo ikuchuluka, anthu osunga malamulo a Mulungu nkumachepa, mwina tutalephera kukhala mu chikondi cha Mulungu chimene Mulungu lero akutilimbikitsa. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti Christianity is a project that has to be finished. Chikhristu ni ntchito imene ife tikayiyamba timenera kuti tiyimalize. Ndipo izi zikuonekera kwambiri mu zimene Ambuye Yesu lero akutiuza. Akuti munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndi amene Ambuye amankonda, ndipo iyeyo amandikondanso ine. Kusonyeza kunena kuti kulandira malamulo a Mulungu kumayenera kuti kumalizike ndi kusunga malamulo a Mulungu. Christianity is a project that has to be finished. Lero ndi tsiku lonena kuti wina aliyense asinkesinke za Chikhristu chake. Kunena kuti kodi Chikhristu chimene ndinalandira, kodi Chikhristu chimene inu munalandira, kodi mayitanidwe amene inu munalandira, kodi mayitanidwe amene ine ndinalandira tikupitirizabe kuwamalizitsa? Kapena anakali mmalere sanamalizikebe? Kodi kumalizitsa kumeneku ndi kutani? Poyambirira pamene talandira ife malamulo a Mulungu, tionetsetse kuti malamulo a Mulungu aja tikuwamalizitsa powasunga. Pamene ife tabatizika, tionetsetse kuti sakramenti lija la ubatizo lija tikulisunga. Pamene ife talandira sakramenti la kuwati la banja, tionetsetse kuti sakramenti limeneja tikulisunga, tikulimalizitsa. Pamene ife talandira sakramenti la ukulu, tionetsetse kuti sakramenti la ukulu lija tikulimalizitsa pakulisunga. Sikokwanira kungolandira masakramenti, sikokwanira kungolandira Chikhristu,
koma titalandira masakramenti, koma titalandira mawu a Mulungu, koma titalandira chikhristu chathu, tili ndi udindonso nthawi yomweyo onetsetsa kunena kuti chikhristu chija, masakramenti aja, mawu a Mulungu aja akusungika. Tikatero ndiye kuti we are finishing the project of Christianity. Remember, Christianity is always a project that has to be finished. Lero tu masiku ano tikukwanitsa kulandira malamulo a Mulungu koma tikulephera kuwasunga. Lero tu masiku ano ndiye tikukwanitsa kulandira masakramenti, sakramenti la usembe, sakramenti la ukwati, koma nkumalephera kuwasunga. Lero tu masiku ano ndiye tikukwanitsa kulandira Ukaristiya koma tikulephera kusunga Ukaristiya kuti uzoonekera mu zochita zathu. Tiyeni tapemphera Ambuye kuti Ambuye mutithandize kuti nditalandira mawu anu, mundithandize kuti nditalandira chikhristu chanu, mundithandize kuti nditalandira usembe wanu, kuti nditalandira mawu anu, nthawi zonse ndidziwamalizitsa pakuwasunga. Amen.